иаанарԥшуп Кәыҵниа Нестор, Комаров ихьӡ зху абжьаратә школ аномер 6 аушьҭымҭа, ахьтәы медалла ашкол дахьалгаз азы. Нестор Кәыҵниа аҵараҿы аихьӡара бзиақәа аарԥшны, аԥсҭазаара ду амҩа ианыло аушьҭымҭацәа дыруаӡәкуп. Иара азанааҭ алиххьеит, дҭалоит Санкт-Петербургтәи арра медицинатә ҵараиурҭа. Аамҭа сымоуп ахԥатәи акурс анӡа аспециалитет алысхаанӡа. Схәыцуеит, ма нас хирургхоит, ма нас генетикхоит. Гәыкала иалысхыз амаҭәарқәа, азанааҭ иадҳәалоу ахимиеи абиологиеи, даара ус адуланы исҵалоит. Уи азанааҭ даара исзааигәоуп, ауаҩы ихәара есқьынгьы уи даара акраҵанакуеит. Аҵара ԥыҭк исҵароуп, аха нас, хымԥада, Аԥсныҟа схынҳәны аԥсуаа исхәышәтәло. Аманда Мчԥҳа лакәзар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет ахь лхы лырхеит, аҭыԥҳа гәҭакыс илымоу ҳзеиҭалҳәеит. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Аиашазы, агәра сызгом, 11 шықәса абас ирласны инҭакәкәеит ицеит ҳәа, аха уи аамҭоуп, имцаргьы ауамызт, уажәшьҭа саԥхьаҟа исзыԥшуп амҩа ҿыц, уи амҩа аныларазгьы сыхиоуп. Сара иалысхит азиндырҩы занааҭ, сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, макьана сҭамлаӡац, аԥышәарақәа рҽырзыҟасҵоит. Иалысхит ари азанааҭ, избан акәзар, адунеи аҿы иҟоу аиҟарамра, ацәгьара саҿагыланы сыпрокурорхарц сҭахуп азы. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуам, уи иацуп алахҿыхреи агәырӷьареи, ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи. Аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоуп еиҳа аҭакԥхықәра зцу аамҭа. Аушьҭымҭацәа ажәаԥхақәа рзыркуеит, ирзыҟарҵоит азеиӷьшьарақәа. Аԥсны азы игәазырҳагоу аҿар ҳтәыла аԥеиԥш рнапы иануп. Дара мҩамш иреиҳау аҵарадырра адунеи ахь ҳәа рарҳәоит. Иааины иаашәыдгылеит шәара шәзы акрызҵазкуа, илахьынҵаӡбагоу аамҭа. Иалшәхроуп дасу шәхатәы занааҭтә мҩа, иҟашәҵароуп аԥсҭазаара ду ашҟа раԥхьатәи ашьаҿақәа, ҳҳәынҭқарратә аекономикатә, аинтеллектуалтә, акультуратә беиара иалыжәгалароуп шәара шәахәҭа. Ихьаԥшым, изхаҵоу Аԥсны аҳәынҭқарра иаԥсоу шәҵеицәаны шәҟалароуп, наҟ-наҟ еиҵагыланы иҟоу абиԥарақәа шәыхьӡ иазгәдууны ирҳәалароуп еснагь. Бзиала ижәбала шәыԥсадгьыл, шәыжәлар, ишәхашәмыршҭын, шәахьыҟазаалак, шәзусҭцәазаалакгьы шәыԥсадгьыл аԥеиԥш азы шәара аҭакԥхықәра ду шшәымоу. Аҟәа ақалақь аҿы 537-ҩык аушьҭымҭацәа сынтәа рҵара хдыркәшеит, ахьтәи араӡны имедалқәа рыла, убасгьы ибзиаӡан ҳәа иалгаз амедалқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аушьҭымҭацәа ирзеиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы, уи ашәаҳәареи акәашареи рыла ихарҭәаан. Амра Зарандиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.